Боны ма рӕстӕджы хорзӕх уӕд эфир та нӕ радон хӕдзарадон равдыст. Абон нӕ ныхас сӕрсты ӕрдзон фыдбылызтӕ ӕмӕ сӕ ныхмӕ арӕзт мадзӕлттӕ. Уый тыххӕй нын радзурдзӕн Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт эколог Ӕлборты Иван. Фендзыстут ма зилгӕ зетиуадзӕн цехы куыст. Фӕлӕ уал уый агъоммӕ зӕгъдзыстӕм, ӕрӕджы Калининграды ӕппӕтуӕрӕсеон быдыры бон, зӕгъгӕ, кӕй сарӕзтой. Уым уыдысты Цӕгат Ирыстоны минӕвӕрттӕ дӕр сӕ сӕргъы республикӕйы хъӕууон хӕдзарады министр Къусраты Алан, афтӕмӕй. Ныр та уал цыбыр афӕлгӕст сараздзыстӕм, нӕ бӕстӕйы хъӕууон хӕдзарады министр Дмитрий Патрушев пленарон ӕмбырды цы бафиппайдта, ууыл. Дӕс азмӕ мӕнӕу рауагъта фылдӕр дыууӕ хатты, зетиуадзӕн культуртӕ дыууӕ хатты ӕмӕ ӕрдӕг, нартхор иу ӕмӕ ӕрдӕг хатты. Ацы аз къухы бафтыд быдырты иумӕйаг фӕзуат иу милуан гектары бӕрц фӕуӕрӕхдӕр кӕнын. 2000 дыккӕгӕм азы аграрон къабазӕн уӕлӕмхасӕн ӕххуысы бӕрц гӕнӕн ис ӕмӕ суа 230 миллиард сомы. 325 милуан сомы хъуамӕ радих кӕной селекци ӕмӕ мыггаджы авд центры арӕзтадӕн. Фидӕны аз царды хъуамӕ рацӕуа картоф ӕмӕ халсарты куыстмӕ чи разӕнгард кӕндзӕн, ахӕм федералон проект. 2000 ӕртыккӕгӕм азы цӕхӕрадӕтты куыст кӕнынӕн фӕрӕзтӕ фӕуыдзысты 50% фылдӕр. Ӕмӕ ма агротехнологон куыст фӕхъомысджындӕр кӕнынӕн уӕлӕмхасӕн радих кодтой иу миллиард ӕмӕ 300 милуан сомы. Хъӕууонхӕдзарады ӕнтыстдзинӕдтӕ фенӕн уыд гом арвы бын 37 гектары фӕзуатыл. Цы дзы равӕрдтой, уый тыххӕй нын радзурдзӕн нӕ делегацийы минӕвар Уӕрӕсейы хъӕууонхӕдзарадон центры цӕгатирыстойнаг дӕлхайады хицау Тотраты Олег. Рӕстӕджы хорзӕхтӕ уӕд Олег фехъуыстон, зӕгъгӕ, дам, афӕдзӕй-афӕдзмӕ ацы бӕрӕгбон кӕны хъомысджындӕр. Зӕхкусджытӕ цы равдисой, уый сын вӕййы. Ды та дзы цы бафиппайдтай? Лада, дӕ бон хорз. Ахсджиаг мадзал у уый хъӕууон хӕдзарады кусджытӕн. Бӕстӕйы алы кӕрӕттӕй ӕрбацыдис тынг бирӕ адӕм, цӕмӕй равдисой, цы сын бантыстис сӕ куысты мидӕг, уый. Ӕмӕ дзы канд хъӕууон хӕдзарады кусӕг адӕм нӕ уыдысты, фӕлӕ хъӕууон хӕдзарадмӕ ввахс чи лӕууы, промышленнон кусындӕттӕ, минералон хъацӕнтӕ чи уадзы, химион ӕмӕ биологон препараттӕ чи уадзы хъӕууон хӕдзарадӕн, уыдон, стӕй уӕд наукӕйы кусджытӕ дӕр. Куыд загътай дӕхӕдӕг, афтӕмӕй 25 гектары ӕмвӕз уыдис уыцы равдыст. Ӕмӕ дзы равдысты бирӕ ног хабӕрттӕ равдыстой. Райдай техникӕйӕ, тракторӕй, машинӕйӕ. Уӕдӕ хъӕуы хӕдзарад цы продукци уадзы, уымӕй цӕмӕй хомаг арӕзт ӕрцӕуа ӕндӕр продукци, уыдӕттӕ. Тынг бирӕ адӕм дзы уыдис. Раст куы зӕгъон, уӕд пандемийӕ куы фӕзындис, уӕд архайдтой, цӕмӕй адӕм ма фӕрынчын уой, кодтой йӕ рӕстӕмбис. Фӕлӕ мӕнӕ низы фӕстӕ, стӕй уӕд мӕнӕ фӕстаг рӕстӕджы цы хабӕрттӕ цӕуы, хъӕуон хӕдзарад, цӕмӕй раздӕр рацӕуа, йӕ рарӕзт фидар къахдзӕфтӕй цӕуой тыххӕй йӕ скодтой ацы аз тынг стыр ӕмӕ тынг уӕрӕх. Ӕмӕ тынг рӕсугъдӕй скодтой. Ирон адӕммӕ ис ахӕм ӕмбисонд, кӕмӕндӕр, дам, йӕ сины саст фӕрӕстмӕ, уыйау махмӕ дӕр уыцы цаутӕм кӕсгӕйӕ хъӕууон хӕдзарады зӕгъӕн ис ӕмӕ ӕнтыстджын къахдзӕфтӕ кӕнынц зӕхкусджытӕ дӕр, фермертӕ дӕр, уый тыххӕй ӕмӕ хъӕуы хи фӕрӕзтӕй ӕртӕккӕ архайын, цӕмӕй ӕххормаг азтӕ ныл ма скӕной. Раст зӕгъыс, Ладӕ. Фӕстаг азты хъӕууон хӕдзарад йӕ рарӕзт фидар къахдзӕфтӕй цӕуы. Ӕмӕ бирӕ бантыстис абон хъӕууон хӕдзарад. Райдай зӕхкусӕджы куыст, стӕй уӕд фосдарыны куысты дӕр. Фӕлӕ мӕнӕ кихуатмӕ зӕгъӕн, ноджы тынгдӕр нӕ домы цард, цӕмӕй нӕ куыст бирӕ фӕхуыздӕр кӕнӕм, тынг фӕхуыздӕр кӕнӕм, цӕмӕй ноджы фылдӕр исӕм хъӕууон хӕдзарадон продукци. Ӕмӕ канд нӕхицӕн нӕ, фӕлӕ ма дзы нӕ бон искӕмӕн дӕр баххуыс кӕнын куыд ууыл архайын хъӕудзӕнис. Ӕмӕ мӕнӕ ацы диссаджы мадзалы министр сӕвӕрдта бирӕ хӕстӕ хъӕууон хӕдзарады размӕ. Уӕрӕсейы министр. Уӕрӕсейы, цӕмӕй хъӕууон хӕдзарад раздӕр мыггӕгтӕн дзӕвгар иста мыггӕгтӕ фӕсарӕнтӕй. Уырдыгӕй сӕ ластам. Нахтуар мыггаг тынгдӕр, стӕй уӕд мӕнӕ сӕкӕры цӕхӕра кӕй хонынц, уый дӕр, стӕй ма цалдӕр позицимӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ нын сӕвӕрдтой хӕс, стӕй уӕд мӕнӕ наукон иртасӕн институттыл, цӕмӕй мах нӕхӕдӕг уыцы сорттӕ, гибридтӕ, хъӕздыг тыллӕг чи дӕтты, уыдон цӕмӕй нӕхӕдӕг рауадзӕм, цӕмӕй макӕмӕн ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, фӕлӕ нӕ къухы уой. Минералон хъацӕнтӕй мах хӕст стӕм, уымӕн ӕмӕ бирӕ заводтӕ ис, мӕ канд нӕхи фаг нӕ, фӕлӕ ма фӕсарӕнты ӕндӕр бӕстӕты фаг дӕр кодтой. Мӕн фӕнды рахизын комкоммӕ цы куыст кӕныс, уымӕ, уый тыххӕй ӕмӕ бирӕ аразгӕ у сымах архайдӕй дӕр, цӕмӕй быдыртӕ низджын ма уой, цӕмӕй ӕфхӕрд ма ййафой, уымӕ сымах дарут уӕ цӕст. Цы куыст кӕнут ныртӕккӕ? Нӕ сӕйраг хӕс нӕ куыстуатӕн уый у, ӕмӕ цӕмӕй нӕ хъӕуы хӕдзарадон быдыртыл мах зилӕм. Хуыйнынц афтӕ земли сельскохозяйственного назначения. Ӕмӕ бӕлвырд кӕнӕм, кӕд искуы фӕзыны исты низ зайӕгойтыл, кӕннод та знаггадгӕнӕг фӕзыны цӕрӕгой, уӕд нӕмӕнгӕй фӕхабар кӕнӕм хъӕуон хӕдзарады организацийы хицауӕн ӕмӕ йын раттӕм рекомендацитӕ, куыд кусын хъӕуы, цӕмӕй кусын хъӕуы, кӕд кусын хъӕуы, уыцы хабӕрттӕ иууылдӕр. Мӕ ацы рӕстӕг истӕмӕй тӕссаг у ӕви ӕрвылаз куыд вӕййы, уыцы низтӕ сбӕрӕг кӕнут? Фитосанитарон уавӕр нӕ республикӕйы ацы аз у нывыл. Раст куы зӕгъон, фаронимӕ баргӕйӕ гыццыл нывылдӕр у, фӕлӕ мӕнӕ фӕстаг дыууӕ къуырийы мах ӕй хонӕм бӕмбӕджы быттыр, зӕгъгӕ, нӕ? Уый стӕй ма уӕд Совка гамма луговый, луговый мотылек уырыссагау сӕ тыххӕй зӕгъынмӕ сӕ ирон ӕвзагмӕ. Ӕмбӕрстгонд уой цӕмӕй. Стӕй уӕд кукурузный степлевой мотылектӕ, адон сӕ нымӕц гыццыл фӕфылдӕр ис, фӕлӕ ис ахӕм бӕрӕггӕнӕн махмӕ хуыйны экономический порог вредоносности. Зайӕгойыл уыцы знаггадгӕнӕджы нымӕц уыцы бӕрӕггӕнӕнӕй фылдӕр куы фӕвӕййы, уӕд ӕй ӕнӕмӕнгӕй кусын хъӕуы йӕ ныхмӕ, марынӕй хъӕуы. Мӕ нырма уыцы бӕрӕггӕнӕнмӕ нӕ хӕццӕ кӕнынц, мӕ тӕссаг уавӕры нырма не сты. Йе дарддӕр куыд уыдзӕнис, уый фендзыстӕм. Фарон ма уыдыстӕм уӕ центры ӕмӕ федтам, мӕнӕ заманайы бындзӕй схонӕм ахӕм нӕ, кӕцы йӕн йӕ бон у зианхӕсджытимӕ тох кӕнын. Абон дӕр ма кӕнут уыцы куыст, стӕй дзы куыд пайда кӕнынц зӕхкусджытӕ? Дыккаг азӕй уадзӕм мах уыцы цӕрӕгойы ӕмӕ 2 миллиметр йеддӕмӕ нӕ, фӕлӕ стай дыууӕ махӕй хонӕм вредитель знаггад чи кӕны, уыдонӕн уыдоны мары хъӕууон хӕдзарады зайӕгойтыл. Ӕмӕ ацы аз ӕлхӕнынц ӕй, хъыгагӕн, нӕхи зӕхкусджытӕ цӕмӕдӕр ӕвзӕрдӕр ӕлхӕнынц. Ме не мбарӕм. Сӕ зӕрдӕйыл нӕ дарынц, ӕвӕццӕгӕн. Нӕ, афтӕ зӕгъӕн нӕй. Чидӕриддӕр дзы райста, уыдон тынг разӕй баззадысты. Фӕлӕ йӕ цӕмӕдӕр Ростовы область нӕ аластой 200 000 еде. Ома саг регионтӕ агурынц, ӕвӕццӕгӕн, агурынц йӕ пайдайӕн уӕдӕ Адыгея дӕр, уӕдӕ Карачаево-Черкесия дӕр, уӕдӕ мӕнӕ Кабардайӕ дӕр аластой. Махӕй махтӕ дӕр исынц, фӕлӕ цӕмӕдӕр ӕвзӕрӕй исынц. Фылдӕр цавӕр низтимӕ тох кӕны уыцы бындз? Низты нӕ, фӕлӕ знаггадгӕнджытӕ. Ер мӕнӕ хлопковый совкӕ, нӕ? Кӕй быттыр, кӕй хонӕм мӕнӕ бӕмбӕджы быттыр. Значит, райс совкӕтӕ иууылдӕр. Хлебная совка, уӕдӕ совка гамма бирӕ нымайын сты. Суанг мӕнӕ чи у, дыргътӕ чи хъыгдары, нӕ хуыйны восточная плодожорка. Мӕ хӕуый дӕр мары. Йӕхӕдӕг та цас цӕры? Йӕхӕдӕг цӕры 5 боны йеддӕмӕ нӕ цӕры. Фӕлӕ 5 бонмӕ ӕйчыты дӕр рафтауы. Стӕй уӕд ӕйчытӕ гусеницӕйы барыл рафтауы. Ӕмӕ уыцы ӕйчытӕй равзӕры личинкӕ, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уыцы личинкӕ гусеницӕйы хуылфмӕ ныппыры ӕмӕ йӕ гемолимфӕ йӕ хуылфы дзаумӕттӕй питаться кӕны. Мӕ 5-авд боны фӕстӕ йӕхӕдӕг ратӕхы уырдыгӕй, мӕ йӕхӕдӕг уже ӕйчытӕ дӕр йӕ бон ӕвӕрын, мӕ гусеницӕтӕ дӕр марын. Ӕрдзы хъӕбысы дӕр йӕ бон у афтӕ парахат кӕнын ӕви ӕрмӕстдӕр сымах уавӕртӕм гӕсгӕ у? Ӕрдзы хъӕбысы дӕр ис, куыд фӕзӕгъынц, естественные условитӕ, нӕ? Фӕлӕ кӕсут ма, мах заказтӕм гӕсгӕ кусӕм. Ӕмӕ нын заказ куы рбацӕуы, зӕгъгӕ, мӕ хъӕудзӕнис, уал бындзы мӕ хъӕудзӕн, зӕгъгӕ, уӕд цы бонмӕ фӕзӕгъы, уыцы бонмӕ йын сӕ мах бацӕттӕ кӕнӕм, афтӕмӕ цӕмӕй куы сахӕссӕм сӕ кауадза, уӕд 5 боны уыдон сӕ куыст кӕнынц. Стӕй куы амӕлынц, иннӕ 5 бонмӕ та уже сӕчтӕ рыфтыдта, уыдонӕй ратахтысты иннӕтӕ. Ома хӕдзарадӕн йӕхи мидӕг дарддӕр йӕ бон у парахат Уӕдӕ, уӕдӕ, уӕдӕ. Ӕмӕ ногӕй сӕ ӕлхӕнын нал хъӕуы. Ӕмӕ ма ис ахӕм энтомофаг трихограммӕ хуыйны, зӕгъгӕ. Уый дӕр мӕнӕ хӕдоны ныхмӕ кусы. Фӕлӕ трихограммӕ дӕр хорз энтомофаг у, фӕлӕ габробракӕнимӕ куы абарӕм, уӕд габробракӕнӕн йӕ фадӕттӕ ӕмӕ йӕ тых дыууӕ хатты стырдӕр у. Трихограммӕйы цы бынат ауадзай быдыры, уыцы бынатӕй 200 метр йеддӕмӕ дӕр нӕ тӕхы. Йӕ радиус действие, зӕгъгӕ, афтӕ хонӕм мах. Габробракӕмӕ та 500-600 метров, дыууӕ хатты фылдӕр ахсы. Хъомысджындӕр. О, хъомысджындӕр у ӕмӕ ахсджиагдӕр. Олег, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, фехъуыстон, зӕгъгӕ, Краснодары Думӕйы рахастой уынаффӕ, цӕмӕй сног кӕнӕм мӕнӕ кӕддӕр хъӕдтӕ куы сагътой быдырты алыварс, цӕмӕй зӕххы мӕр хъахъхъӕд цӕуа, эрози ӕмӕ ӕндӕр низтӕ парахат ма кӕной ӕндӕр быдыртыл. РОС-ы уынаффӕйы фарс, уыцы хъӕппӕрисы фарс рахӕцыдысты нӕ парламенты депутаттӕ дӕр. Дарддӕр фидаргонд ӕрцӕудзӕн закъон ӕви нӕ, уый рӕстӕг равдисдзӕн, фӕлӕ ды та уымӕ цы цӕстӕй кӕсыс? Уый ахсджиаг хъуыддаг у. Мӕнӕ куы райсӕм Советон Цӕдис, зӕгъгӕ, уӕд фӕндзайӕм, ӕхсайӕм азты. Уӕд нӕ быдыртыл иуылдӕр сагътой хӕдон хуыйнынц зӕххы мӕр бахъахъхъӕнӕн тактӕ, зӕгъгӕ, полосатӕ, защитные лесополосы. Ӕмӕ уыдон тынг ахсджиаг сты дӕлӕ быдырты, особенно равнинный территориты, степной зонӕйы. Уымӕн ӕмӕ уым фӕзынынц тыхджын дымгӕтӕ, нӕ, ӕмӕ уыцы дымгӕтӕ куы фӕдымынц, уӕд зӕххӕн йӕ хуыздӕр лыстӕг рыг чи у, уӕлцъар, уый сисынц мӕ йӕ ахӕссынц. Ӕмӕ зӕххыты хӕрзхъӕддзинад къаддӕрӕй-къаддӕр кӕны. Мӕ цӕмӕй уыцы хабар ма уа, уый тыххӕй садзын хъӕуы. Уӕдӕ ӕппӕт уыцы сусӕгдзинӕдты тыххӕй нын радзырдта Уӕрӕсейы Федерацийы зындгонд эколог Ӕлборты Иван дӕр, ӕмӕ нӕ дарддӕр ныхас уыдзӕн йемӕ. Дӕуӕн та зӕгъӕм стыр бузныг. Табуафси. Уӕдӕ мах дарддӕр нӕ программӕ хӕццӕ кӕнӕм, куыд уынут, афтӕмӕй нӕ Ирыстоны быдыртӕ иу ныхас та кӕнӕм Хӕххон металлургон институты экологи ӕмӕ ӕрдзхъахъхъӕныны кафедрӕйы сӕргълӕууӕг Ӕлборты Иванимӕ. Дӕ бон хорз, Иван. Дзӕбӕх ут. Нӕ фембӕлд абон хуымӕтӕджы нӕу, стӕй ацы ран дӕр хуымӕтӕджы нӕ равзӕрстам, уый тыххӕй мӕ уынӕм быдыртӕ дӕр дзы ис, стӕй ма мӕнӕ нӕ фӕстӕ уынӕм хъӕд. Уыцы хъӕд, ӕвӕццӕгӕн, абон мӕ зноны сагъд нӕу, фӕлӕ раздӕры сагъд. Мӕ цӕмӕ хъуыдысты уыцы бӕлӕстӕ? Ӕцӕгдӕр нӕ алыварс куы акӕсӕм, уӕд мах цыфӕнды бынаты дӕр фендзыстӕм хъахъхъӕнын ныхъхъӕд ӕрцыдис тыд адӕмы фӕрцы, цӕмӕй хъахъхъӕной фӕндӕгты, хъахъхъӕной быдырты, хъахъхъӕной ӕфсӕйнагвӕндӕгты. Уыдон ахӕм нысан сын и, ӕмӕ тыхджын дымгӕ куы вӕййы, ахӕм дымгӕ ракӕныны, ӕмӕ зӕхх чи у, уый сисы ӕмӕ йӕ ахӕссын дӕр раммӕ, зӕхх. Гъер ахӕм хъуыддаг уыди 60 азы. Мӕнӕ Ставрополы нӕма куы байтыдтой мӕнӕу, уӕд ӕрма уидӕгтӕ нӕ рауагъта, афтӕмӕй смерчы хуызӕн дымгӕ рацыди, нӕ? Ӕмӕ 1000 гектарӕй систа сӕ ӕмӕ Ростовы областмӕ сӕ ӕвион сӕ фӕхаста. Уый ууыл дзургӕ у, ӕмӕ дымгӕйы ныхмӕ куы ницы кӕна лӕг, уӕд дымгӕ бирӕ мӕгуыраудзинӕдтӕ ӕрхӕссы адӕмӕн. Уымӕн ӕмӕ ногӕй тауинаг фесты, уый фӕстӕ уыцы мӕнӕу чи у, уый. Мӕ афтӕ вӕййы арӕх. Стӕй дыккаг та мит, цӕмӕй фӕндаджы бахъахъхъӕна, уый тыххӕй йӕ алыварс ахӕм хъӕд куы уайы, уӕд куы дыма, уӕд мит нӕ калы фӕндагмӕ, уымӕн ме хъахъхъӕнынц, ацы бӕлӕстӕ чи сты, уый. Ӕмӕ фӕндаг куыд ӕмбӕлы, афтӕ цӕуынц машинӕтӕ. Дымгӕ чи у, дымгӕ, уый йӕхи бар куы уадзай, уӕд бирӕ зиан хӕссы кусӕг адӕмӕн. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ йӕ ныр ноджыдӕр ма зӕгъын, фӕндӕгтӕ, ӕфсӕйнагвӕндӕгтӕ дӕр, мӕнӕуи фӕндӕгтӕ дӕр, авто, машинӕйы фӕндӕгтӕ дӕр. Стӕй ӕртыккаг та, ӕрдзы хъӕбысы цы быдыртӕ и, уыдон цӕмӕй сын сӕ зайӕгой чи зайы, уый ма фӕхӕсса дымгӕ. Дымгӕ мӕнӕ куыд синусоид, афтӕ цӕуы. Ӕмӕ бӕлӕстӕ дзы куы уайы, уӕд ӕй бӕлӕстӕ нӕ уадзынц комкоммӕ цӕуын. Ӕмӕ йӕ чи у, йӕ тагъдад, уый сгыццыл вӕййы. Ӕмӕ йӕ тагъдад гыццыл куы уа, уӕд уый зӕхх нӕ сисдзӕн. Ӕмӕ уый йӕ тӕккӕ ахсджиагдӕр хъуыды уый у, ӕмӕ йӕ тагъдад ӕрсабыр вӕййы, Ӕмӕ уӕд куы рсабыр, уӕд та ногӕй йӕ тагъдад уӕлӕмӕ цӕуы. Мӕ уӕд ӕнцондӕр у йемӕ тох кӕнын ахӕм хъуыддагӕн. Уыцы хъӕндзинӕдтӕ иртасгӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ нӕ закъонӕвӕрӕг депутаттӕ чи сты, уыдон дӕр рахастой уынаффӕ, цӕмӕй сног кӕнӕм уыцы хъуыддаг. Дӕумӕ гӕсгӕ уый раст хъуыды у, нӕ? Махмӕ иуӕй-иу рӕтты бынтондӕр ныггуыдзӕг сты, уыцы сагъд бӕлӕстӕ чи сты, уыдон. Ӕмӕ куы нӕ уой, уымӕн ӕмӕ сӕ кӕм дымгӕ цъӕл кӕны, кӕм сӕ мит цъӕл кӕны. Ӕмӕ йӕ рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ сӕ хъӕуы ивын. Ӕмӕ афтӕ куы нӕ уа, уӕд уыдон зӕллагмӕ хауынц. Ӕмӕ хъуамӕ уой сӕ бӕрзонддӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ куы нӕ уа, уӕд цы нысан сын и, уый не ххӕст кӕндзӕн. Мӕ нысан та ноджыдӕр зӕгъын, цӕмӕй тагъдад чи у, дымгӕйы тагъдад ныллӕгӕй-ныллӕгдӕр кӕна. Уымӕн ӕмӕ йӕ иу ран цы сагъди, бӕлӕстӕ мӕ иннӕ ран цы сты, уыдон аразынц рельефмӕ гӕсгӕ. Къуыбыртӕ у, раст быдыр у. Мӕ уымӕ Уымӕ гӕсгӕ сӕ сӕ кӕрӕдзимӕ кӕйонг хъуамӕ уа сӕ сӕ дӕргъад, ӕви бӕрӕг вӕййы ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сӕ аразынц кӕм километр вӕййы, кӕм фылдӕр, кӕм къаддӕр, уымӕн ӕмӕ йӕ рельеф куыд у, уымӕ гӕсгӕ аразынц уый. Ӕрӕджы уыдис тыхджын дымгӕ ихимӕ, уарынимӕ. Йӕ уыцы хъӕдтӕ сагъд куы уыдаиккой, уӕд быдыртӕ къаддӕр зиан бавзӕрстаиккой. Гъеныр уыцы хабар чи у, уый та у кӕцӕй рацӕуы, уыцы дымгӕ уый зонын хъӕуы. Ӕмӕ уый рацӕуы мӕнӕ фӕстаг рӕстӕджы, мӕнӕ климатический форум кӕй хонынц, уыцы климаты кой тыхджын арӕх кӕнынц. Уый уый тыххӕй кӕнынц, ӕмӕ ацы климат ивгӕ кӕны. Ӕмӕ иу-дыууӕ градусы махмӕ ницы кӕсы, фӕлӕ йӕ температурӕ куы фестылдӕр вӕййы, уӕд уый фаг у, цӕмӕй расайа тыхджын, ахӕм тыхджын дымгӕтӕ, кӕцы мӕнӕ куыд уыдысты ибон, мӕнӕ иу цалдӕр къуыри размӕ, афтӕ фыдбылыз ӕрхӕссой. Ӕмӕ рауайы смерчӕй хонынц уырыссагау. Ахӕмтӕ рауайы ӕмӕ уымӕн денджызы дӕр вӕййы, мӕн ӕрӕджы фыстой уӕртӕ Сочимӕ хӕстӕг ахӕм смерч уыди, мӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, мӕ хорз уыди, мӕ не рбахӕццӕ, не рбахӕццӕ горӕтмӕ. Фӕлӕ уыцы смерчи уый ахӕм диссаг у, мӕ бирӕ хӕттыты сисы. Ныр ахӕм хъуыды дӕр уыди, хъуыды нӕ, фӕлӕ ахӕм пример дӕр уыди мӕнӕ Маднеулийы гуырдзыйы мидӕг. Уым рувгӕ-рувын иу сывӕрджын сылгоймаг систам, йӕ иу 5 километр ахастам, ӕмӕ йын мур дӕр нӕ уыди. Ахӕм хабар дӕр уыди. Ӕз уый зӕгъынмӕ хъавын, ӕмӕ ацы фӕстаг рӕстӕджы рӕстӕг чи у, уый ивы тыхджын. Цӕмӕй ивы? Ныр кӕсӕм нӕ дӕттӕм дӕр, нӕ хӕхтӕм дӕр мит уӕлӕмӕ-уӕлӕмӕ цӕуы, фӕстӕмӕ-фӕстӕмӕ цӕуы. Ӕмӕ стӕй мӕнӕ Северный Ледовитый океан кӕй хонынц, уый дӕр ахӕм дынджыр ихы састытӕ дзы рахауы ӕмӕ дзӕвгар километр иуырдӕм, километр иннӕрдӕм, уый ӕмбарыс, кӕйонг дынджыр уый. Ӕмӕ фыдбылыз дӕр хӕссы, стӕй уый мӕгуырау хъуыддаг, уымӕн ӕмӕ уый тайын куы райдайа, уӕд зӕххӕн йӕ фылдӕр хай доны бын фӕуыдзӕн. Ӕмӕ махӕн уымӕй тас нӕу, уымӕн ӕмӕ мах цӕрӕм 700 метр денджызы былӕй уӕлӕмӕ. Стӕй Сыбыр чи у, уымӕн тӕссаг нӕу. Уӕвгӕ та абон экологон фарстатыл куы дзурӕм, уӕд хъӕууонхӕдзарады фарстаты фӕткы мидӕг уым цӕмӕй у тӕссаг экологийӕн? Бирӕ фарстатӕй тӕссаг цӕмӕй. Уымӕн йӕ ӕрдӕбон загътай, фыццаг уый у, ӕмӕ дымгӕ, тыхджын дымгӕ куы ракӕна, уӕд их йемӕ куы рахӕсса, уӕд их ныццагъды, цыдӕриддӕр адӕймаг бакусы, уый. Ӕмӕ зӕххыл чи кусы, уымӕн йӕ цард у зӕххӕй. Дыргътыл нал, нал баззайы ницы. Уӕдӕ Ма уыцы цаутӕ экологийыл куыд фӕбӕрӕг вӕййы? Ӕрдзы ӕлхъывдад ӕмӕ ӕрдзы температурӕ уыдон кӕрӕдзимӕ иумӕ баст сты ӕмӕ ахӕм рӕстӕг куы ракӕны ӕмӕ зӕххӕн йӕ температурӕ ӕмӕ йӕ ӕлхъывдад, уыдон афтӕ кӕрӕдзийыл не сбадынц ӕмӕ уӕд райдайы тыхджын змӕлдтӕ рауайы уӕлдӕфы. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ гӕнӕн вӕййы, мӕ ис, мӕ мах уыдоны ӕвдисӕн стӕм, тыхджын фыдбылызтӕ кӕй хӕссы, уый иу. Дыккаг та уый у, ӕмӕ бынтондӕр хур рӕстӕг ракӕны, ӕмӕ хур рӕстӕг куы ракӕна, уӕд ӕй уӕхӕдӕг зонут, алчидӕр ӕй зоны, чи нӕм хъусы, уыдон, уӕд зайӕгойтӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ ратдзысты фӕллой ӕмӕ уӕд хормаг рӕстӕг ракӕндзӕнис. Уымӕн та хъӕуы донхорыггӕнӕнтӕ Уымӕн та хъӕуы, фӕлӕ уыдон ӕнцон кӕнӕн не сты, уыдонӕн хъӕуы бирӕ уавӕртӕ, дзӕвгар уавӕртӕ. Уыцы рӕстӕджы сӕ хицауад кодта. Ныртӕккӕ та кӕнынц мӕнӕ предпринимательтӕ цы хонынц, уыдон. Ӕмӕ сӕм уыйас уавӕртӕ нӕй, цӕмӕй уыдон сӕхӕдӕг скӕной. Мӕ иумӕйаг Мӕнӕ колхозтӕ цӕмӕ рауагътой, уый тыххӕй ма иумӕ куы уой, уӕд уыдонӕн сӕ бон бирӕ фылдӕр у. Фӕлӕ иу лӕгӕн афтӕ йӕ бон бирӕ нӕу. Уый тыххӕй дӕр ис сӕрмагонд закъон, цӕмӕй амалхъом адӕм, фермертӕ сӕ куыст баиу кӕной ӕмӕ ӕмгуыстад кӕной. Фӕлӕ нырма Ирыстоны уыцы фӕлтӕрддзинад никӕмӕ ис. Куыд уый зоныс, мӕнӕ аирвӕзтысты раздӕр, куыд мӕнӕ плены уой, афтӕ уыдысты колхозты, нӕ? Мӕ сын сӕ бон нӕ уыди, ӕмӕ алчи йӕхицӕн куса, уымӕн сӕ куы ныддих кодтой, уӕд дӕм дзы рхаудзӕнис иу гектар. Ӕмӕ иу гектар, дыууӕ гектары уым техникӕ бакӕнӕн нӕй, уымӕн ӕмӕ техникӕ у зынаргъ. Фӕлӕ сӕ куы баиу кӕнай, уӕд та ӕнцонгӕнӕн у, уымӕн ӕмӕ тыхтӕ баиу уыдзысты ӕмӕ уӕд зӕхх дӕр ӕнцондӕр кусӕн у, стӕй техникӕ дӕр баххуысӕн и, уымӕн ӕмӕ йӕ уавӕртӕ фӕтыхджындӕр сты уыцы коллективӕн. Стӕй ма адӕймаг иу куыстыл куы фӕцалх уа, зӕгъӕм, иу адӕймаг, иу фермер кӕны ӕппыныдзух нартхоры куыст, мӕнӕ нартхоры нӕ, ӕмӕ азӕй азмӕ уыцы зӕхх, иу зӕххыл уыцы иу нартхор куы садзай, уым барӕмӕй райсыны дзы ӕфтиаг, фӕлӕ зӕхх та зӕххӕн цы зиан хӕссы? Зӕхх кӕны мӕллӕг, зӕххӕн зиан хӕссы, уымӕн ӕмӕ йӕ ныр куыд кӕсӕм, канд мах практикӕ нӕ, фӕлӕ фӕсарӕйнаг практикӕ дӕр тыхджын хъацӕнтӕй зӕххы хъӕздыг кӕнынц. Мӕ хъацӕнтӕ та цавӕр хъацӕнтӕ сты, уый мах зонӕм. Мӕ хъацӕнтӕ кӕм уой, уым йӕ хӕрзхъӕддзинад уый кӕны ныллӕгӕй-ныллӕгдӕр. Фӕлӕ ӕрдзон хуызы куы сырӕза, ӕрдзон хуызы, уӕд та йӕ хӕрзхъӕддзинад уӕд иу бӕрзонд ӕмӕ лӕгдӕр нӕниздӕр у. Стӕй йӕ чи хӕры, фос дӕр нӕниздӕр у. Ӕмӕ мах уыцы цепы мидӕг уыцы зилдух кӕнӕм. Уыцы зилдух, уыцы трофический зилдух кӕнӕны бахауӕм ӕмӕ нӕхӕдӕг дӕр райдайӕм рынчын кӕнын уыдонмӕ гӕсгӕ. Мӕ мӕ уый зӕгъын фӕнды, мӕ мӕнӕ чи тауы ӕппынӕдзух нартхорд кӕнут, мӕнӕу, афтӕ мӕм кӕсы, мӕ хъуамӕ зоной, уымӕн ӕмӕ уыцы куыст чи кӕны, уый ӕвӕццӕгӕн специалист у. Ӕмӕ ӕппынӕдзух иу куыст никуы уыди, раздӕр дӕр нӕ уыди. Дыууӕ-ӕртӕ азы бакус, фыццаг иу культурӕ, стӕй йӕ иннӕмӕй раивын хъӕуы, цӕмӕй баулӕфа зӕхх ӕмӕ йӕ хъарутӕ ногӕй бадзӕбӕх уой ӕмӕ сраст кӕной. Низтӕ цӕмӕй дарддӕр ма парахат кӕной иннӕ быдыртыл, уый тыххӕй дӕр мын ацы бӕлӕсты хъӕрынц. О, дӕхӕдӕг йӕ кой ракодта, уый хуыйны дефляция. Мӕнӕ кӕй зӕгъыс, дефляция уый у зӕхх дымгӕ куы куы йӕ сисы ӕмӕ йӕ куы ахӕсса, уӕд уый дефляция. Ӕднизтӕ ахӕссын. Ӕдни ахӕссы, о. Ӕмӕ дзы уӕле зӕххӕн йӕ зайӕг кӕм зайы, уый йӕ уӕле иу дӕсмӕ 6 сантиметры йеддӕмӕ нӕу. Ну, иуӕй-иу рӕтты бирӕ у, фӕлӕ йын хӕхты куы райсай, уӕд уый у 10 сантиметр, уымӕй фылдӕр нӕу. Ӕмӕ гумусовый слой. Мӕ уый хӕрзгыццыл у. Ӕмӕ уый ӕнцон ахӕсс. Уый куы ахӕсса, уӕд зайгӕ нал кӕны дарддӕр. Ӕмӕ дзы куы зайа, уӕд та бынтон гыццыл ратдзӕнис фӕллой. Ӕмӕ ды раст зӕгъыс, ацы йедтӕ чи сты, хъӕд хъӕд бӕлӕсты сагъд, уый хӕусы дефляцийӕн дӕр ӕххуыс кӕны. Хӕусы уыимӕ ма йӕ скорость дымгӕйӕн, уый ӕрныллӕгӕй кӕны. Ацы йед чи у, куыд мӕнӕ йӕ ныхмӕ лӕууа, уый афтӕ йӕ ныхмӕ Йӕ тырын дзы асӕтты. Йӕ тырын дзы асӕтты, о, уырдӕм дӕр ӕй загътон. Мӕн йӕ тырын куы асӕтты, та хъуамӕ ногӕй райдайа. Ӕмӕ йын цалынмӕ райдайӕмӕ бахӕццӕ, йе та йын дыккаг сывӕр йӕ размӕ. Ӕмӕ афтӕмӕй лӕг сахуыр и, кӕдӕй йӕ, кӕцӕй йӕ кӕдмӕ вӕрын хъӕуы, ӕмӕ ӕмӕ дзы рауайы, уӕд куыд ӕмбӕлы ахӕм бӕркад куыст. Цыбыр ныхасӕй, раздӕр нӕ фыдӕлтӕ цы архайд кодтой хъӕуон хӕдзарады, уыдон хъуыдысты ӕмӕ сӕм абон раздӕхын хъӕуы. Уый ӕнӕмӕнгӕй дӕр афтӕ, уымӕн Ставрополы быдырты куы азилай, уӕд куыд куы бакӕсӕм, уӕд сӕ фылдӕр сты акъацитӕ. Мӕнӕ акъаци тулдз бӕлас кӕннод, уыд уыцы бӕлӕстӕ сты ахӕмтӕ, кӕцытӕ алы хуызы рӕстӕджы дӕр зайынц. Фидар сты ӕрдзы фӕзындтӕм. Ӕмӕ хаусы бӕлӕстӕ сты, фӕлӕ рӕстӕг цӕуы ӕмӕ уыдон дӕр зӕронд кӕнынц. Мӕ уыдонмӕ ркаст нал уыди фӕстаг рӕстӕджы. Мӕнӕ науӕдз дыккӕгӕм азмӕ куы фесӕфти нӕ цӕдис, уӕд уымӕй фӕстӕмӕ никӕй хъуыдысты. Уыдон уыдысты мӕсты бирӕ хардз кӕуыл хъӕуы, ахӕм хъуыдытӕ. Фӕлӕ пайдайы хъуыдытӕ сты. Ӕмӕ уый фӕстӕмӕ куы нӕ раздӕхӕм уыцы хъуыддаг, уӕд уӕд ӕй банкъардзыстӕм, гыццыл фӕстӕдӕр раст фӕндагыл кӕй нӕ лӕууӕм, уый. Бузныг дын, стыр бузныг. Ис ахӕм ныхас, алы ногдзинад дӕр у, рохуаты чи баззад, уыцы рагон хабар. Зӕгъӕм, Краснодары Думӕйы уынаффӕ рахастой быдырты кӕрӕтты, кӕддӕр цы хъӕдтӕ сагъд уыд, уыдон сног кӕнын. Сӕ хъӕппӕрисы фарс рахӕцыдысты цӕгатирыстойнаг депутаттӕ дӕр. Гӕнӕн ис ӕмӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕджы бынӕттон зӕхкусджыты бахъӕудзӕн ацы фӕлтӕрдзинадмӕ ногӕй рахизын, ныр та ӕндӕр закъоны тыххӕй. Уӕрӕсейы хицауад сфидар кодта ног фӕтк, йӕ фӕрцы зети ӕмӕ ӕхсыныны пайдайаг хауӕццӕгтӕ ӕнцондӕр у фӕсарӕнтӕм арвитын. Уынаффӕ рахастой Уӕрӕсе ацы хомагӕй цух кӕй не ййафы, уый сбӕрӕг кӕнгӕйӕ. Амынд мӕрдтмӕ гӕсгӕ зети фӕсарӕнтӕм ӕрвитӕн ис 400 тоннӕй фылдӕр. Раздӕр йӕ бӕрц уыд 1 500 000 тоннӕйы. Ӕхсынӕны цъата та фӕфылдӕр 150 000 тоннӕйы. Амынд фӕткӕй спайда кӕнӕн ис 35 августмӕ. Нырма уал ӕм ӕргом аздахыны фадат нӕй Зилгӕйы ӕнӕххӕстбарджын ӕхсӕнад Бӕтӕг-Ай-ы разамындӕн. Нӕ сӕ фӕнды, зӕгъгӕ, уымӕ гӕсгӕ нӕ. Сӕ продукци хӕрзхъӕд у, фӕлӕ йӕ рауагъды бӕрц бӕрц нӕма у. Мах федтам, зети кӕм уадзынц, уыцы цех, стӕй ма хомаг кӕм ӕрзайын кӕнынц, уыцы быдыртӕ дӕр. Ӕмӕ уӕ хонӕм бакӕсут сӕм сымах дӕр. Сӕ ном дӕр цы рӕсугъд у, хурмӕ зилӕг, хур кӕцырдӕм, адон дӕр уыцырдӕм. Ӕгӕр тавын сӕ куы райдайут, та сӕхи бамбӕхсынц. Амалхъом адӕймаг Азиаты Аслан чысылӕй нырмӕ зоны, зӕхх нӕдарӕг кӕй у, уый. Йӕ хистӕртӕм кӕсгӕйӕ бауарзта быдыры куыст ӕмӕ дзы абон дӕр йӕ зӕрдӕ райы. Бинонтӕ дыууын азы размӕ райстой зӕххытӕ ӕмӕ сӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ ӕвӕллайгӕйӕ бакусынц. Байтауын дзы надхор, мӕнӕу. Фӕстаг цалдӕр азы та райдыдтой хурмӕзилӕджы куыст кӕнын. Раст зӕгъгӕйӕ, ацы зайӕгой дисы фтауы, уый хуызӕн хуры фӕстӕ ничи зилы, йӕ ном дӕр йӕ уӕлӕ. Ӕрмӕст бакастӕй аив нӕу, йӕ пайда дӕр бирӕ у. Куыстуат Бӕтӕг Айӕ канд быдыры фидауцӕн нӕ байтыдтой. Ӕхсынӕн ӕрзайын кӕнынц ӕмӕ дзы ӕрлӕмарынц хӕрзхъӕд зети. Сӕ фӕнд сӕ къухы бафтыд, кусынц ӕрмӕстдӕр хихомагӕй. Авд азы размӕ зети кӕнын байдыдтам. Фыццаг хсырӕнтӕ ӕлхӕнгӕ кодтам. Уӕддӕр хорз уыди. Фӕлӕ счет, ну, ис нӕм бынӕттӕ, быдыртӕ кӕм садзӕм, мӕ райдтам нӕхӕдӕг садзын. Хсынӕнтӕ, нӕ уӕддӕр нӕхи хсынӕнтӕй цы зети саразӕм, ахӕм ӕлхӕнгӕ нӕ сараздзыстӕм. Мӕн ме зонын, ацы хсынӕнтӕм ницы химиитӕ ӕмӕ ГМО-ты хасти, фӕлӕ у сыгъдӕг, сыгъдӕг ӕцӕг. Цалынмӕ ацы зайӕгойтӕ сӕхи хуры тынтӕй ӕфсадынц, уӕдмӕ цехы дӕр куыстадон уынӕр нӕ басабыр вӕййы. Архайынц сӕ фароны тыллӕгимӕ. Цех ифтонг у уӕрӕсейаг кусӕнгӕрзтӕй, семӕ зонын хъӕуы кусын. Зӕгъӕм, ацы гуыффӕ хъуамӕ афтид ма уа, афтӕ ма хъӕуы ӕппыныдзух температурӕмӕ дӕр цӕст дарын. Ӕмӕ ардыгӕй масло ардӕм бацӕуа ма амӕй сыгъдӕг кӕна, ардыгӕй ардӕм фӕцӕуа, ам дӕр ӕй сыгъдӕг кӕна йӕ шелуха, уырдӕм тира, ма фӕстӕдӕр мӕнӕ жаровнимӕ фӕцӕуа, ма ардыгӕй та прессмӕ, ма 40 градусов, 46 градусовӕй хӕца, ма амӕй ламара. Ардӕм та уже фӕцӕуы дзӕбӕх масло. Афтӕ къӕпхӕнгай иу кусӕнгарзӕй иннӕмӕ фӕндагыл ӕхсынӕнӕй ратӕдзы зети. Дарддӕр ӕй ныссыгъдӕг кӕнынц ӕмӕ йӕ литргай бӕрцуӕттӕм рауадзынц. Уыдон дӕр сты сӕрмагонд нысантимӕ, цӕмӕй куыстуаты продукци мачи бафӕзма. Фӕлхасгӕнджытӕ сын сӕ продукцийыл иузӕрдион сты, йӕ хӕрзхъӕддзинадмӕ йын фау нӕ хӕссынц. Ацы зечи иу хатт чи апрок кодта, чи йӕ федта, уый нӕм цехмӕ дӕр ӕрбацӕуы, уымӕн ӕмӕ сыгъдӕг хорз мыггагӕй конд, ӕнӕ ГМО. Цехы иу бонмӕ ӕхсынӕн бакусынц 3500 тоннӕйы. Уыйбӕрцӕй цӕттӕ зети ӕртӕ дзы 1200 литры. Нырма уал сӕ продукци уӕй кӕнынц республикӕйы дуканиты. Фидӕны гӕнӕн ис ӕмӕ зилгӕйаг зетиимӕ базонгӕ уыдзысты ӕндӕр горӕтты дӕр. Кӕд исчи афтӕ ӕнхъӕл у ӕмӕ ӕхсынӕны уӕлдӕйттӕ калгӕ кӕнынц, уӕд рӕдийы. Химион буаргъӕдтӕй куыстуаты нӕ пайда кӕнынц. Уымӕ гӕсгӕ ӕхсынӕны лӕмарӕнтӕ аласынц зокъойы куыстгӕнджытӕ. Йӕ цъата та бавӕййы фосдарджыты хай. Фермӕтӕ йӕм рады фӕлӕууынц. Гуыбаты Люда, Моргуаты Лада, Бититы Давид, Къомайты Сослан сӕрмагондӕй программӕ «Хӕдзарадонӕн». Ууыл нӕ радон хӕдзарадон равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Фӕрнджын ут ӕмӕ уӕ бӕркӕдтӕ хорз хъуыддӕгтыл хардз кӕнут. Нӕ ног хӕдзарадон фембӕлдмӕ.